Governu liuhusi ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi SEATOU, akompaña husi Polísia Eskuadra Vera Cruz, hasai obrigatóriu komunidade uma-kain ida ne'ebé durante ne'e hela iha arredores Igreja Parókia Balide, tanba konsidera okupa rai igreja. Ekipa SEATOU hasai komunidade uma-kain ida iha arredores Igreja Balide ne'e, tanba hetan pedidu husi igreja. Desizaun ne'e halo autoridade lokál suku Kaikoli ho família okupante sira lamenta tebes, tanba antes ne'e seidauk iha koordenasaun di'ak. Ami interese, uluk kedas se ami interese, ami komprende tanba rai misaun nian. Maibé selama tinan 91 to'o agora ne'e, to'o 2008 ha'u-nia tinan mate ne'e, osan ne'e entrega ba ami ne'e liu dook tiha ona. Tinan-tinan kuandu nia oferese ba igreja. Ne'e, ha'u sira tenke hatene, kuandu ha'u-nia tinan faka. Selama loke boboot ha'u-nia tinan kuandu halo buat hotu-hotu ba igreja, sira tenke hatene ka. Sira labele hatene. Agora sira halo sira ba hela ne'ebé tenke hatene. Labele haruka ha'u-nia amá, lori ida hanesan ne'e halo para atu haruka ha'u-nia amá sai, labele. Ne'e tanba ha'u hatene rai misaun ne'e ha'u mós hatene. Mas la'ós amu ida-ne'e mak fó, Amu Brito mak fó ba ha'u-nia tinan. Amu Adriano ida be katuas ne'e mak, dehan uluk be, dehan ami tahan sementara. Ami tahan sementara. Ami la sai, ami sai. Tanba uluk ne'e sei moris ne'e, halo uma ne'e, ne'e haruka nia feto ne'e, sá ne'ebé. Nia tein fó han ba ema, halo uma ne'e, hanesan, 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 tanba. Ne'ebé, agora, ne'e mós berang ko'alia. Imi buka rai, ami halo uma. Agora fatin lae, agora asaun soe tuma be, agora suku be Kaikoli. Rai ronda, agora ema halo be. Acara cruz ba be mane, saida mane, di'ak atu tama ne'e, agora urjente, agora ami atu ler sangue atu tama. Haruka ema ne'e muda mai ka sá. Derrepente mai hatún ne'e halo be. Balun la simu. Entaun sasán to'o tanba sama kuma. Ne'e mak hodi sira impedimentu hela hodi kula fali sai. Hanesan ferik bele toba. Tanba ne'e fatin ne'e be. Nia mane ne'e dehan toba bele toba, mas kan sasán labele toba. Tanba fatin mós klot. Sasán tama hodi toba la di'ak. Relasiona ho lamentasaun husi okupante sira-nian ne'e, bainhira GMN tenta atu halo konfirmasaun ho SEATOU, maibé lakohi fó komentáriu. To'o notísia ne'e publika, GMN seidauk halo konfirmasaun ho parte Amu Pároku Balide, tanba okupadu ho servisu seluk. Tuir observasaun GMN, okupante nia sasán, daudaun ne'e ekipa SEATOU tau hamutuk iha sede suku Kaikoli, tanba seidauk iha hela fatin. Abraão Amaral, GMN.